Mario y Carmelo. Eran hermanos. Por eso se llama Carmelo Pérez. Por eso ¿has visto la película de Carmelo? No. Es como un documental de Luis Procuna, pero estuvo nominada al Oscar. Lo padre es que la narran los pero, o sea, es que ahora sí que el néctar de la película es que Luis Procuna me tiene miedo a los chicos. Mi papá le tocó ver a Luis Procuna Torero y me dijo que era muy miedoso, pero cuando se había inspirado, se me fue enorme. Es que para tener una mole de Dios, malazo. Sí, tú no vas a hacer una vez eso. Sí, imagínate, para que se vea aparte de que todo se presupone en el que viene con él. Imagínate, físicamente él saca esa matemática. ¿A qué equivale con eso? Es golpe, tan solo con el golpe ya con eso. ¿Qué es para que te colonie? Es un insecto, para eso es una broma. Nosotros el segundo o tercer color sale un color café así, bello oscuro, que sale así, que sale corriendo, que se estampa de frente, pero así total de frente, como el de Vox Bunny. Se vive en una tienda que le pones el último que algo así, pero el centro no existe, es demasiado eso es internet. Así. Tú dices con su mismo peso, con su misma fuerza. No más con que se recargue. Ahora, imagínate agarrar uno bueno. Me pasó en bachilleres cuando jugábamos americano. Jugábamos tochitos. Pero yo muy creado bien manchado. Estaba proponiendo para nosotros, tenemos 17 años. Y el muy era bien malvado, bien manchado. Un día que se la pega contra la pared de la bachilleres. Y subió en toda la selección.